kokborok Hai Bairok, norong tongo kokborok kothoma YouTube channel. Fighting tini kaisa o kothoma no riksalai salai ni je sung sukbobo no hun ta nyani art khailai nyani. Ar kaisa khoroksa belai kheno ganang borok America ni bo kaisa competition khlai reka. Sabo jotoni printing naithok khlaioi art khlaiman. Tai je first prize tikinai bono bo belai rang kabang khamanai hinai bebakno no news channel logo tai newspaper logo sapogoi rirbaikha tai sara wall ni borok pura painting khainani bagai je krung tongnai rok bebakno flight beka thanglai bainai kaisa jagao eko tanglaikha hangkano public bus no kabang examination lok jara khlainai rok kabang tai media rok kabang je koto journalist rok aro bebangno kabang kha haino public bo kabang kha ajaga kothom laikya tai kubi no start bong kha je boroni painting suru khlailani tai হাজার no kakha je painting khlaini rok tai motamuti naite hingke sente ke tai 100 ta moton se painting kaham tong siru tai a painting kaham ni bisingo bobo tiki no tai 100 ta moton tiki jak abo joto borno nailai haw nailai bobo tiki thotok bobo tiki thotok gya bobo naithok gya abo nailai mani belai ni jakung tongka tamokhe belai kheno first prize belai kheno rang kabang khlainai dabukja hingke kaisa painting no nailekha ajaga asike boro haw kabama nani bangkha painting no a painting hangke ekdum poriskar tai nini pura sap sutra ke nukjak nini chumui ungojak tai tijilik ungojak tai bolong kama keseng ekdom haino serai khlainai bebak ajagni chikon mani rok bebak no serai ke nukjanai jatke aske painting naithoke painting khaijak tai asike clear ke painting khaijak tai abono asike boijotno nailekha je omono tiki thotok first prize le number 1 lo omon tiki thotok nanye bui aro mang kothumai ne lekha tai kaisa jaga painting hangke asike borok kothumai ne lekha a painting kha asike naithok je hapung hatai bo clear ke nukjak tongkha tai a hapung hatai ni je ti kosok jak tai ti bo asike clear ke nukjak tai a jagani salkisi jaka pajak tai a salbo kasa khlanya salbo asike clear ke kasajak tai a je hapung hatai tai a salno teinai je tiyo je salni mari bujangmani abo kchung khe nukjagai tongkha tai ti bo haino asike clear tai aro ti gana gini phangsa phungsu bufang tongmani a bufang bo asike clear khlai nukjagai tongkha tai tui hingka asike je kchung khlainai je rejak je aina hai kchung khe sungsai tongkha tai a painting nongkha belai kheno bir khlai borok nani bangkha tai a je painting no bujoto no mawansoka je omono je first prize nai tai omono number 1 painting nai hinai bujoto lukurong no bwkhawo songlai tonglaikha tekaise painting go nainile ukha abo hangke pura puri no horni andra gundra ni bisingo tal kaisa kahma ka pasajak tai a tal pasajago kise yakhili tongo jagao tolao tui tongo a tuibo asike je jili milika talni power baikha kasai tongo je a chikon futa je nukjamani abo bebano clear khe nukjagai tongo te asike lilar asike shanti a photon nainai kyangke aba haike kaisa a painting aro ba haino borok haino haw ka kothum lainai nare tonglamani nukjakha omo ba haino motamuti first prize no tiki thotok tai o je thasingo je sai thangmani abo eke haike mo tobo jeba kaisa tikne hinai joto lukoni bwskango no bwkhawo babilai tonglaimani nukjago tekaisa kothumjak boro haw a painting no nalai tonglaima jaga ho hingke a painting hingke ekdum clear bufang kokrang khlaioi tai teisa kisa chikonsa kolole khlaioi a teisa bo haino ekdum kusung khlaioi tai bufang wafang hapong hatani tolao khlaioi tai
hapung hatai bahanyo asake je hasala tongti puna hapung hatai je asake clear ke nukja hori tongo te kicha sheri kobol mani aborno pointono nukjagoi tai aboni sakao ke nokha ekdum kokrang ekdum kuchung ke nugjak tai aboni te kisi sakao hangke sumui ke ekdum budul kufur ke kobonjak tai asake clear ke je painting khaijak tai abono wahanyo boi haw ko kothom lai omono no fast thangana halainai boi tai serek kothomoi salaimani nukjakha divisiono khlaioi je busuk o kaisani sai te kaisa busuk naithok kaisani sai te kaisa busuk naithok abono naioi je bobo naithok bobo srai bobo fast thangjak abo result tikhainani belai khena tukha halainai salaikia obono naithongkabo obosung thotok obono naithongkabo obosung thotok obo haike je competition lai ekdum bara barunglai tonglaikhya competition khlaite hangkeno somai phaikya je omono ongkha ni select khlainina azora exhibition je judges bo kaisano select khlainai kaisa audience ni bwskango khlainai a painting no bo reward thuklo boinai jotoni bwskango ri khulongnani simi khlainai bo ajaga toboi phaikya bororok utsuk je bwkha ekdom nanyani bagoi ekdom excited ngai je ang samana abonung thotok tai nanya musung laimana ri thuklobjak painting no je obonung thotok lainai jotono kwbama bororok nasinglajak taro media rok bo belai kwbama tamni bagoi himale aro je borok belaino kwbang tai amount je price first price ni belaini amount bo kwbama tai nerene rok bo belai kolok kotorok tongbayo aro tai khulogoi nanyani banta simi thangpor hangkano a jorao hangkano kubui a je painting no ri norne khulogoi ri male je a bororok asamani a painting se kasepuno khobjagya tai je bororok mulang chawinai mokhamai bwkhang nasiklaioi je hunu hana serasa khunju ganao kok salaikya omotama painting sopakyamo asik manak sese asik rumudru hai omoba bhake bo oro first prize ingphai mangka tangka bo oro number 1 painting mangka lanya hanyo borok mokhai mokhang hene pene kok salanyani janglaikya tai jara media rok borok ngangke phat khasilai thangani je exhibition je judges men no thangani singileka je nung je o painting tui phaimani obo sosoi o painting no da tubu hunai singlakya tai painting ni malik no bo thanglai singlakya o painting da number 1 ni select khaba hunai a je media rok thangnai bukhu gana o khlainai kwbama khlainai je bongna phone magir phone talangai singlani nangkha abro ke examination na judges bosaka nanyadi omono soisoi number 1 painting hinai bo manayei saka noro kaham ke nasingnani di ano je jena hanani saka o painting kha hainse manak seke tongphono tai nanyadi arong kha nobar bo tongo tai watei bo kisa tongo tai nobar chacha chipjak tai manak sese khlanyai je kirma chincha khlanyai je watei phajotok ekdom nobar kotok phajotok ekdom sesung thotok bank wak bai thotok aba hike o painting khaja ta hake a painting norok kham ke nasigi nai je a painting gana o kaisa nok hamtaya nok samsor khlanyai tongo hunai saka norok kaham ke nasigi nai di te anogo norok kaham ke mokol kuching ke nasigi nai di phorki lamsa tongo te a phorki lamsa tikhe khoroksa borok naharnyai santi ke bini bwkha naharnyai tongo tai hai hinai je audience rono saklai rupya public no saklai ke hangkano a public rok kunu busi malia kaham ke mokol kusung khlainai a painting no nasiklanyani jengkha tai hake tongmani abono no hono je santi hinai abono no hono santi tamno hon abono no hono santi hinjago bahake hindi nini je mura kusu phungthung sumui bodol phungthung nungaro asukjak tai bebakno je tongthok chathok jagapuno khum bagan haipuno nono tuniri ridi tai nini jodi
bwkha santi kri hingke nung aro kisi chase santi mamunai tai jodi nung nini bwkha santi tongkha hingke yang bebak monakjak phungthung kirma sinjak phungthung bo hapino bini bwkhao santi tongnai hinai sajago te omonongkha santini matlab haike santini ortho